Adissiatz a totes e a tots, uèi per aquel novèl numèro d'Eveniments, soi dins lo Lemosin e mai precisament a Sant Estève. Uèi anem viure una de las tres jornadas de l'Encantada, tres jorns ont festejan autorn del cant. L'Encantada, qu'ei, nos som encantats de chantar tots ensemble e de far veure nòstra lenga. Sei cofondatriça d'aquela associacion Union Occitana Camille Chabaneau en 2008. E nos am creat aquela associacion d'un biais per far daus cors d'occitan e d'un autre biais per far chantar los gents, coma quò se fai au País Basc, qu'es una idèia que nos ven dau País Basc, emb Kantuaren Eguna, ente participèva tanben. E donc, perqué pas aquí far la jornada dau chant dins lo Nontronés. E dempuèi 2008, qu'es ce que nos fam tots los ans, qu'es la 12ema jornada dau chant. Donc, anem, venètz amb ieu a la glèisa per poder, ben, ausir aquelas musicas. Allez, aviat! Continuam totjorn a la glèisa amb un grop constituat de cinc sòrres, cinc sòrres que parlan e cantan la lenga dempuèi pichòta, una lenga remarcabla, un lemosin que s'ausís. Escotam los cants. Qu'es de las chançons qu'avèm auvit de nòstre pair, qu'avèm auvit de nòstre amic, qu'avèm auvit daus ans de melhor, tanben. Qu'es de las chançons que chantava dempuèi tota pita. Coma qu'es la jornada dau chant, am metut l'accent sur lo gropet vocau, lo gropet vocau, que chantem a capella, enfin a capella o a Sent Estève o a Nontron, quò depend, que fan principalament dau chant. E totjorn, a la fin, nos convidem daus gropets de musicaires, coma nos fan venir de ser. Qu'ei pro de véser çò que se passa a l'entorn de la lenga e de la cultura lemosina, am pas besonh d'anar luenh, quò se passa a l'entorn de Nontron, de Sent Estève, de Varenha, de Pieigut, voilà. E podem mème quitament segre daus cors, apréner a chantar, exista totjorn daus gropets vocaus e de las gents que parlem e qu'aprenem la lenga. Arribam aquí a la darrièra partida d'aquela jornada enchantada, encantada, amb lo concèrt de dos gropes, un que canta en lengadocian que nos ven de Montpelhièr, donc Aqueles, e l'autre, Zorg, que canta mai en lemosin e qu'es un grop, podem dire, trad tribal. Totas aquelas cançons son, aquí, son naissudas d'un esperit festiu. Après, aquel esperit festiu, lo fasèm virar, lo menam al monde d'uèi, amb nòstre esperit festiu d'ara, tanben, pensi. E ouais, es un pauc galejaire, es un pauc seriós, mai galejaire. E vaquí, dins l'idèia de passar de bons moments, de passar de, vaquí, de se regalar. Es un concèrt per sorire. Es un repertòri que si canta gaire, a despart belèu dins quauqui familhas onte lai cançons an un pauc perseguit, an passat lo temps, e aquí l'idèia, lo plaisir es de cantar aquelei cançons ara, de li tornar balhar un pauc au monde, coma de pichòts pepits, son tot plen d'istorietas risolièras, tristas, d'amor. Puèi es un repertòri, mai de melodias incredibles, enfin, i a vertadièrament, i a un fons aquí qu'es vertadièr, i a un èime musical. Son pas de cançonetas coma aquò a la rasbai, non, i a un èime que, un pauc coma lo Carnaval de Limós es un èime, o de musica populara, aquí i a un èime, un esperit, un monde, las cançons son abitadas per los occitans, justament. Es un biais per nautres d'anar tanben, ben, furnar, comprendre lo monde occitan, de dintrar dins aquelas cançons, es un biais de s'abeurar, que, ouais. Mercés d'aver partejat amb ieu un tròç d'aquel Encantada. Espèri qu'auretz l'enveja de venir vos tanben vos encantar. Es ora per ieu de vos dire a lèu e vos daissi amb lo grope Zorg. A lèu!